Poemas del libro Perdida de Jimena Marcos. Es un día en que el mar cava tumbas entre los fiordos con su caballo blanco. Este océano se hincha y nos separa. Ínsula. Quizás te encuentre en Ítaca, envuelta en las bufandas de tu abuela, esa Penélope, sin memoria, que miraba la foto de mi padre todas las noches para no recordarlo como realmente era. Soy tu azote, no hay defensa si te parí para mi propio daño. Recuerdo aquella vez que caí en un pozo de agua, el olor desde abajo, desde adentro, suave el vientre de una espina, pero en la punta afilada soñé. Mi padre, mi madre, palabras rasgadas, como un retazo, sus telas, mis muñecas, hechas de trapos que ya limpiaron toda la mugre posible. Yo solo pensaba en el campeonato de natación, mi agilidad, los brazos deslizándose, bien pegados al cuerpo, para no derrochar fuerza, habilidad de conocer el idioma del agua. La playa de pronto se vuelve inmensa y ya no sé cómo habita mi cuerpo una planicie así. Busco un hueco de animal desesperado, un castillo. Es el último recuerdo de mi vida, tan corto, tan irisado, tan prendido de alfileres. Un castillo es la promesa. Para salir, por eso voy y me pierdo, y no vuelvo por horas, sí, camino con mi perro, ciego, sin olfato, me pregunto si lloran, si me extrañan, o se liberan de mi enjambre, de las terribles picaduras de mi amor sobre su impecable tibieza. Jimena Marcos.